Bankada governu no opozisaun iha Parlamentu Nasionál kontinua hein kandidatu komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun, KAK, husi governu konstitusionál dasia. Deputadu bankada CNRT Natalino dos Santos hato'o kestaun ne'e ba jornalista sira iha Parlamentu segunda ne'e. Nia dehan, instituisaun KAK importante tebes atu hala'o nia knaar, liuliu iha investigasaun ba kazu sira liga ho korrupsaun. Si governu mak sei hato'o proposta kandidatura ba prezidente KAK. Ita hein de'it, ha'u sente katak Parlamentu Nasionál hein, bainhira governu submete kandidatura ba prezidente KAK. Tanba organizasaun, instituisaun ida-ne'e importante tebetebes para atu hala'o nia knaar ho di'ak, i tenke iha ona lideransa foun, tanba tenke iha nia substitutu, se lae servisu labele la'o. Sai prezidente, komisáriu KAK ne'e tenke ema, primeiru ema tenke jurista. Nia tenke profisionalizmu, nia tenke domina, ne'e, matéria ne'ebé relasiona ho instituisaun ne'e. Segundu, ema ne'e tenke independente. Te ema ne'e tenke iha boa vontade, ema ne'e tenke iha responsabilidade. Para nia kuandu asume, i nia iha duni responsabilidade. Nune'e mós vise xefe bankada Fretilin, David Dias Mandati hateten, prosesu Komisaun KAK kleur ona. Domingas Soares, STL News.